Alô! Alô, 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 boa tarde, tudo alguém. Ainda espero em esse direito. Tudo bom? Ainda espero em esse direito. Um, forte horários! Horário, horário, sabe, mas já tem uns, uns bom tempinho nunca fala, mas ainda espero em esse direito. Mas um, está safe, seguro, na onde que está, na onde que na país que está, com tudo aquele coronavírus ali. Um, ainda espero em esse direito. Bem-vindo. Um, yeah, já hoje a Supreme a família já está ali. Um, mais um vez. Ok. Um, Supreme, ainda chama gosto. Mais uma vez, eu queria falar obrigado, obrigado para nós tudo que está ali, obrigado para nossa presença, obrigado para nós um, está, ter, ter esperado todo aquele tempo ali, já não dura, nunca fazer live, mas um, não está ali. Supreme, a chamou. Mais um beijo, obrigado. Supreme, por aceita aquele convite ali para não falar daquele assunto ali. Um, tá esperando a maioria de nós, meus conches Supreme. Um, e não tá bem antiga para não fazer uma live. Alô? Yeah. Prazer, irmão. Yeah, yeah. Não, prazer de nós. Né? Yeah, queria só mais uma vez agradecer a bom, sabe, mas que esse, que esse live ali, mas está ser um bocadinho pisado, me saber como com um bebê de 5 meses. Eu sei, mas tudo que esse trabalho de pesa. Então, mais um beijo, obrigado. Muito, yeah. muito mesmo gratidão para o, para o espaço, para o tempo, para a palavra, para tudo coisa. Yeah. Não, não, não. É um prazer sempre fazer, mãe. Aquilo é que nós. Não tem sempre aquele, aquele vontade de compartilhar. Ah, eu queria apresentar a cabeça, meninas já conheceu, mas apresenta a cabeça uh, para que assim que conheceu ali. Yeah. Yeah, meu nome de governo é Jorge Andrade e é novo na social media, com Instagram, eu começo com o coronavirus e basicamente o que eu não te falo ali sempre é coisas que eu não tenho décadas nele, eu não tenho mais ou menos quase 30 anos por falar naquela andança ali, te, te estuda, te ensina, te ser ensinado, te educa, te ser educado. Já não dura mesmo seu tempo de fazer. Então aquele já, já é um estilo de vida, você entende? Esse é um estilo de vida sempre. Já não dura nele na praia, te fazer, já não, não fazer bem antes de ir na universidade, já não fazer bem. Então é um trabalho de, de longo tempo. Não tá, não tá fazendo, não tá continuo a fazer, mas nunca sabe fazer outra coisa senão aquele, você entende? Por isso que não fala. Para mim, é um prazer sempre. Para mim é uma honra para mim um, conhecer através do YouTube. na minhas, na minhas percurso de tenta conche, de tenta buscar conhecimento, um chega de acho uma entrevista que gostava, acho que era numa entrevista na RTP, não RTP, na televisão de Cabo Verde, um, e gosto yeah. Só, pessoalmente, mas estou conheceu através de vídeo, credo, é, é muito, muito, muita gratidão mesmo. Celebridade yeah. para mim. Não, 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 não. Nós, é, você, é cima, cima da fã, não tem um trabalho de fazer X horas de trabalho por dia, depois a hora que não dê, você se cansar, mas sempre é um prazer sempre de fazer isso, né? E domingo, normalmente, deixa mais descansar, próprio domingo, você sente outra vibração. Ou que deve fazer dentro cedo, para uma outra coisa, mas que você só. E eu descansa, você vem com outra energia, mesmo a sério, mas com com pessoas 8 horas, man. É que a brincadeira, é outro level, man. É outro level, por isso. Bom, gratidão não te, não te sempre assim, mais down, yeah. Yeah. Obrigado, nta spera ma dipôs bu ta diskansa, diskansadu. Mas já pa nu, pa nu kumesa já eh, na, no, na nos konversa, pamodi nu kre pa nos, nos live uh, bai direto ao ponto e pa nu ter mais tempo de fala Yeah. tudo kes, kes assuntos li. Um, já agora, meninas, se nhos tiver algum pergunta, nhos usa aquele, aquele pontinho de pergunta, nhos, nhos deixem nhos pergunta. Mas um, já agora sobre nosso tema, Sampadjudo, ku badiu. Um, na bu, Yeah. na bu entendimento, mais ou menos, dá-nos uma definição, kuzê que é sampadjudo, kuzê que é badiu. Yeah, a mi, a mi dja dura ki ki topa aquel definição ali, bom, na, na estuda Malcolm X, e, e nos Estados Unidos ainda conta kuzê que ela significava. Bom, Malcolm papiaba txeu, e antes de Malcolm, a mi bem na minha através de Malcolm, ainda tinha 17 anos, pode falar 16 para 17 anos, N topa Malcolm ta papia di house nigga ku field nigga. E ta papia di house nigga. House nigga ta difini-l komu kes kes más klarinhu ki ta podu dentu, más ki mestri i donus di skravu ta poba el tipu di di kintal pa dentu. Ka ta da-l asesu ti sala, ta da-l asesu di di kintal pa dentu. El ta faze ta fika ta fai kes mandadu i brankus ta da-l ideia ma es ma el é más konfiavel, ta da-l ideia ma el é suprior. Nton, El senpri ta teneba el más pertu. Dipôs, ta ten kel ki nu ta fla di field negro, ki é kes más ribéldi, kes más sukuru, kes ki senpri ta tenta fujiba. El ka tinha nun ligason ku kel branku, el ka kreba ligason, el kreba sô liberdadi. Nton, el senpri kel field negro, kel di kanpu, kel negru di kanpu, ael, ó, el ta kreba senpri fujiba i kriaba ribelion, pamodi el ka kreba kel kondison. Nton, se binha na kel house nigga, kel ki nu ta fla house nigga, Ok binha na el, kel house nigga nunka el ka, el ka, el ka ta ntende. El se universu el ta persebeba ma, ma el tinha un universu maravilhozu, ma el tinha un kondison midjor ki kel otu ki sta la na, na rua, ki kel más sukuru. Nton el ta fikaba maravilhadu ku kel si mestri duense, el ta xinti sima kel é duense. Ó ki branku staba duenti, es ta fika tudu perturbadu, ku medu pa branku ka móre. Má kes más sukuru ki ta sta na kanpu, kes di rua, aes ó ki mestri duense, es ta reza pa mestri móre. Si kaza mestri pega lumi, es ta bai, es ta bota gazulina pa kema moka, enkuantu kel otu más klarinhu, el ta bota agu pa paga. El ta daba sô ma kel universu ma el ta pertense a el. El ka persebe ma kel-la tudu é un jugada, undi ki nu ta ben prende sobri Willie Lynch, ki é un karta undi ki un grandi i Ka dizer, N ta fla-l grandi pamodi é un konsultor ki mestris di skravu é ka grandi, el é pikinoti pa nos, ma pa es foi grandi. É un konsultor ki es traze, europeus, kes donu di skravu traze pa ben splika-s modi ki es ta kontrola skravu. Ma sa kontiseba txeu ribelion na kel rijion di Virginia, na Stadus Unidus, na kel ténpu, na 1712. E ben, na, Willie Lynch propi bu ta oia kel karta na, na, na Google, bu ta Google karta di Willie Lynch, el sta traduzidu ti na purtugês, ki el ta fala-u, el ta inxina kes otus brankus modi ku ta kontrola un afrikanu. I el fla, pa bu kontrola un afrikanu, N ta da nhos téknika ki ta bai ti más ki 300 anu. Inkrivel ki el faze-l na 1712, abo ku poi 300 anu riba kel-la, el ta da-nu na nos ténpu kontenpuraniu. El fla, N ta da nhos un téknika ki duranti 300 anu nhos ta kontrola-s i talvês más. El fla, Nhos ta pô-s un kóntra kel otu. Nhos ta pô-s un kóntra kel otu. Mó ki nhos ta poi? Nhos ta poi kel más klaru kóntra kel más sukuru, kel más altu kóntra kes más klaru, ómi kóntra mudjer, kes más novu kóntra kes más idozu. Es ta kaba pa ilimina kunpanheru totalmenti. Es ta traze-nu, kes ki nu ta, ki ta kunfia na nos más, ta traze-nu tudu mensajen, nu ta infiltra-s déntu di kunpanheru i es nunka más es ka ta prugridi, es ta ten konflitu entri es. Bu sa ntende? E fla kel é un téknika ki é kuza ki ta funsiona, kes ki europeus ta uza até oji. Nton logu N N topa N fla si, para, kel é sanpadjuru ku badiu, man. Ami N fla, kel, yo, bo ami ka kel é es sanpadjuru dias ku li ki, badiu. es dias li ki, ki entra, es dia li ki N da konta. Es dia li. Exatamente. Nton, bo kantu bu fla-m kel tema li, N fla, ami kel tema li dja nu dura ta da konta del, el é sientifikadu. É un fenómenu ki dja nu studa-l. Só ki pesoas ka ta ntende ma é un fenómenu ki dja sta studadu, identifikadu, I nu ta fla sin, un duensa kel kuza la, pamodi no nu ta pensa ma é natural, ma é normal. Ma no, é di é mesmu téknika ki purtugezis uza, ki es odja na kel ténpu struturadu, es ben adapta-l ku nos, es ben da-nu kel nomi, bu sa ntende, modi os palhudus, bu sa ntende, ki é kes ki nu ta fla sanpadjudu, é kes os palhudus, é kes ki ta sta más pertu di branku, bu sa ntende, ki é kes é kes di Barlaventu, ki até oji inda es sta más pertu di branku, es ta atxa na skritóriu, bu sa ntende, es ku ta atxa na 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 lideransa di pontu stratéjiku, modi é na por. E, e na Col, bu ta txeu na frenti di Shell, bu ta txeu frenti di. No entantu, es ta ben reklama sobri regionalizason, es ta briga ma tudu kuza sta na praia, ma é só un, é un fantazia ki es ja sabe ma kel é ka verdadi, ma o real puder sta na ses mon. Bu sa ntende? Real puder sta na ses mon. Es sta fla, Nau, ma es kre kuzas na Mindelo. Ma mi N ta fla, Brothers, nho dexa di dexa europeu uza-nu, nos kontra kunpanheru, pamodi resposta ka sta na nu tra skritórius di li pa nu ba po na Mindelo, pamodi tudu gentis di Mindelo, lideransa di Mindelo sta vive na praia. Bu sa ntende modi? I bo se sta vive na praia, bo sta trabadja na praia, bo sta ganha na praia, kuzê más ku kre? Bu kre pa nu ba po so skritóriu la? Bo é na por, é un pontu stratéjiku, ken ki ta kontrola-l? É na Mindelo ki el ta kontroladu, TACV. Ó ninhas éras di Kau Verdi, odja, sta la na Barlavento, ken ki sta kontrola-l? É ka badiu, bu sta ntende modi? I bu ta fla si, Nada, kuzê ki nhos sta raparou? Bo, nhos sta kontrola ar, nhos sta kontrola mar, kuzê más ki nhos krê kontrola? Bo, badiu dja fika piadu trabadja na obra, inda bu krê tra strutura di praia pa pô-la pa kê? N fla, Nau, nho, kel-li, kel-li, kel-li é kuzas ki es ta djuga-nu na kabésa, kel, kel konversa di regionalizason li, ka ta rezolve nada. Pa bo, bo si krê bu tra tudu kuza pô-la na Mindelo, bo, bu ka responde nada inda, pamodi ken ki sta kontrola puder? ka muda di strutura inda. Bu sa ntende? É ka badiu ki ta kontrola strutura di puder realmenti. Si kre Ulisses el é un badiu, el sta la na puzison di puder, ma djobe ken ki ta kontrola bankus. Djobe ken ki é governador, ken ki é governadoris i managers di bankus. Entra tudu banku fla, abo é di undi? Bu ta seta fla, ami é badiu. Bu sa rapara, é un kuza ki é realidadi ki no nu ta da so ma nu ka sta odjal. Dipos nu ta pega na fenomenu. Nton, é keli ki é sanbadjudu ku badiu ben di os paliudus i os vadius. Bu ten badiu é kel field negro Kel ki kel ki ki europeus txoma di vadiu, não, es é vadiu, es es kre só fuji, es es kre só kore, es é malkriadu, es é barudjentu, ses múzika é barudjentu, ses ses son é barudjentu, es é afrikanu, el no nu ka kre-s. Nton nu ta panha kes li ki é más klarinhu, ki é kes ki é mistisu, kel ki ta identifika komu mulatu, ta da só ma é brazileru, é ka toa ki es fla São Vicente é un brazilinhu, bu sa ntende? Pamodi é na kel konsetu la, bu ta ben tudu kel lójika li sin sin ku ta fla, yo. E ka kumesa na Kau Verdi nau. Purtuges adapta un teknika ki es atxa merkanus ta fazel, nton es tomal es adaptal li sin sin. É pur isu ki nu ta briga kunpanheru li. Nu ta briga kunpanheru pamodi pretu na Merka briga na Haiti, kes mas klarinhu tanbe ta da pa mas bon, es ki ta manda. E si, na undi ku ten afrikanu ki ten mistisajen, ki es ta fla mistisajen, senpri kel klarinhu ki ta guverna. Odja Republika Dominikana, mesmu kuza. Kes más sukuru ka ta manda. Kuba, ken ki ta manda la é kes más klarinhu. I tudu, Jamaika, bai na Jamaika bu ta atxa kes más klarinhu ta guverna. É senpri si, ben na Kau Verdi, kes más klarinhu ki ta guverna. Nton é kel, é kel kuza, é luta armada, é, é brothers di Giné ki morre na matu ta da tiru, ta sangra. Ka pamodi ka ten un kauverdianu, ma minoria. Kauverdianu fika na kuzê? El fika na lideransa na, na, na skritóriu, el fika na lideransa na puzison stratéjiku, el fika na kes tipu di lideransa, ma ki morre propi, ki derrama sangi na luta armada, foi esensialmenti brothers di Guiné-Bissau. E é pur isu ki bu ten oji txeu e kel kel mágua ki ki guineenses ten en relason a kauverdianus é kel kuza li. El ta fla bo, géra fazedu na nos teritóriu, nos nu móre i nu da sangi más txeu ki nhos en númeru, bu sta ntende modi? Ma nu entantu gósi bu ta odja manera ki kauverdianu ta trata i guineense i manera ki kauverdianu pode ta odja Guiné-Bissau. É é tudu rezultadu di kel separason entri Sanpadjudu ku Badiu. Ma no nu ta da ma nos é más klaru. Ti un obi un kantor famozu kabuverdianu há dias ta fala, nu sta ta falaba sobri kel kel album i kel múzika afro-kabuverdianu di Gada Lomba, i i i broda pergunta i i un di kel kantor la, i fla-l kuzê ki el ta atxa di kel i kiston di si nos é afrikanu o nau. Broda txiga responde, kel-li é un kauverdianu ki fla. El fla, nau, nos é kabu nos é afrikanu, ma nos é un afrikanu diferenti, anos sima ki nos é más midjór. N fla, prontu, odja odja kel house nigga ta papia, odja kel Kel, kel li dentu kaza, N fla, ma ki manera? Yeah. Uhum. Un outro comentário, tipo, que lá canto que um, eles fazem aquele petição para tra aquele estátua e tal, e pessoas tá falando, ai, não, nós te deixa uh, preto americano influenciando, nós é cabo-verdiano, mas a nós, a nós é mestiço. A nós é que, a nós yeah. é que preto, preto, a nós é mestiço. Me fala. Quer dizer, bo é mais melhor. Mestiço. yeah, e, e aquele coisa que não está falando, bo é mais melhor go modi, bo é aquele coisa que não está falando. Eu não repeti ele canto vez. Bo, aquele português, é cadeta com o avô riba cama, pe pe acende um vela, pe pôr uma boa música, pe fazer amor, não é que assim não. É panhal em, em transição na trabalho, é pegar dia com ele na chão, é marrar boca, naquele caso não é que amarrar boca, é junta e viola, é ejacula dentro dele. Ele larga lá, é que registrou, a bobo bem. É kel-li go ku sta bai go bu sta kuzê? Ba rejista bu kabésa bai. Ba rejista bu kabésa ou ba reklama bu inda bu sta li. É kel-li ku ta oia duénsa di afrikanu. Kel kel duénsa é un prubléma mésmu gravi undi ki repara bo gósi li si bo é rezultadu di un violason. Imajina abo si bo é rezultadu di un algen ki viola bu mai si bu ta xinta pa ba reklama kel paternidadi di bu pai. Un ki ka rejistou, ki viola bu mãe, si bu ta sta tudu lugar ta fla, Ami é kel-li. Bu ka, eu, kel-li é un stória ku ta tenta skese di bu memória, ku ta tenta paga di bu memória, pó sinon bu ta doda. Odja un trabadju inkrível ki es faze na ignoránsia di afrikanu, undi ki es viola-nu, es maltrata-nu, es brutaliza-nu, bu ta atxa-nu tudu dia ta tenta reklama kel un pingu di sangi di ses pa nu xinti midjór. É trauma, é un kiston mésmu sériu ki nu meste trata i kel-li na otus pártis. Bo, e rapáris, europeus es es sabel ma kel é un duensa. Es es ta odjal pa es fla, Yo, kel povu la é memu maluku. Pamo bo nos si nu fazes el, si nu fazes el de un dia, rapara, odja, judeus tevi oit anu di holokaustu. É oit anu, odja, ti inda es ta trata kel kel kiston, es ta ten terapia, es ta ten un kuidadu tremendu ku ses povu, ku ses kriansa sobri kel kiston li. Anos, 500 anu, Odja, odja numru en masa kel vulumi, inda nu sta li tudu duenti ta anda ta diambula, ka ba psikólogu, ka bai tratamentu, ta anda duenti ta anda na susiedadi, ta sirkula sen nun pontu pa nu fla, yo, para, nu ten ki respira, nu ten ki kura pa nu ben kumesa ta strutura. Nton, Sampadjudu ku Badiu é rezultadu di un violason, di un trenu di un mata kunpanheru. Nos nu sta li kriminais, tratadu kriminalmenti, dexadu dipôs di skravatura, es fla si, Nhos é livri, nhos bai. Agora, mo ku ta fla mi livri? No, mi meste terapia primeru, mi meste kura, ami meste kuidadu, mi meste reabilitason, ami meste kompensason pa kuzê ku faze. Pamodi judeus dadu kompensason, es dadu reabilitason, es dadu un nason. Anos nu ka dadu kompensason, nu ka dadu reabilitason, nen nu ka dadu un sivilizason di volta. Kuzê ki es fla? Es dadu indipendénsia di bandera, mas ken ki kontinua ta kontrola ikonomia di Áfrika Es. Nton, enkuantu bu ka da-nu kes pontu li, anos nu sta duenti li, nu sta ka ta briga sen padjuru ku badiu, nu ta briga kuzê? Kal di nos ki ten más sangi di di memórias kuletivu di un violason? Bon, é kel-la ki N pode fla-u, ma sinon nu ta trinka na kel kuza li. Ma kel-la é verdadi. Ken ki krê obi-l, obi-l. Ken ki ka krê obi-l, ka É meste obi-l. verdadi. Ma verdadi ka ta nega, yo. Verdadi ka ta sukundi, man. Ya, verdadi ta Kel-la duê, ka ta ma sukundi. verdadi ta duê, ma é ka fla-u. Um, kel é um Yeah. kuza, kel é um kuza ki até um, txiga di konversa ku ku minhas amigas ki nos ta falaba mesmo que ela ta internaliza um, e ta fazer o xinti menos ki a mi é preta, você entende? A mi, a mi é Uhum. considerado escura, preta, mas a mi é uma anomalia como a mim tem cabelo fino. Um, mas a mim sempre Yeah. xinti uma meninas que tem pele mais claro, mas é mais superior. I kel-la ta dexaba ta Yeah. xintiba ma óra ki N sta na ses meiu, N ka podia falaba pamodi N ka ta fala dretu. Um, N ka podia daba ideias pamodi ses ideias éra más midjór. Na, na aula tinha kel nível di uh, pessoa gostaba más di meninas más klara, ku kabelu, ku kabelu finu, odju azul. Yeah. Um, nu ta kaba nos pa nu internaliza kel-la, pa nu poi nos kabesa pa pa, ma nos é más baxu. É um, é um, Yes. um jogo mental. Que mi gosta só de É kel ki sta contar, flau. não saber onde é que ele usa ali. Triste. É, não, é, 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 é que é triste, bu, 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 bu cura antes bu morre, você. Yeah. Aquele jogo tem que regozija, pô, foi eu. Tem canto que tá morre besta um bel bem, você entende? Bo, bo, é que é triste, não. Triste é se saiba di terra o ka da conta, djo da conta, nton foi Yeah. sempre é cedo, sempre é Yeah. cedo, e kel kel é nice, E kel é um, nice, kel é um di kes ko. outras perguntas também que meninas fazem é pamodi que bu Uhum. acha, quer dizer, acho que bu arma fala sobre aquela, mas pamodi que tem aquele rivalidade mesmo na Cabo Verde, mesmo tem aquele um, canto que que fla meninas para pôr essas ideias de coisa que eles acham, mas badiu é, coisa que Aham. não pajuru é. Monte meninas, claro, que foi Yeah. mesmo coisa, badiu é agressivo, é violento, um, badiu é, é Yeah. brabo, é, é bruto, e Sampadjuro é, Yeah. Sampadjuro é, é soft, é, Mais é civilizado. mais Mais civilizado, civilizado. mais educado. Um, mora que botou hoje aquele, aquele, um, como é que tá falando? E que as ideias que não tem, de modo que cor de Willy pele Lynch. te influencia a maneira que botou hoje. Willy Lynch, aquele coisa que não faz, Willy Lynch é, é um de que às vezes mostrando uma padrão de beleza de nós, é, é medido através de coisa que essa determina me, me beleza, você entende? Modo? Repara, bo, então começa desde teologia, boa que mostrou a imagem de Jesus, ou a imagem de Deus branco, a boa repara, boa que associa a imagem de bu, de bu divindade, com a imagem de bu opressor, bu ka ta conseguir identificar bu inimigo é cal. Hum. Como boa se Deus você branco, Você entende? Repara, bom, na, por exemplo, na Bíblia está fala, façamos homem na nossa imagem e na nossa semelhança. Bom, com um africano hoje é Jesus branco, e hoje é anjos branco, e hoje é tudo santo branco, e hoje é tudo papa branco. Aí logo que ela lê aquele passagem, ele fala, para, mim que fazer do homem, para molesta escrever, façamos es na nossa imagem e nossa semelhança. Então, ele é que hoje a semelhança e imagem, ele hoje Cristiano Ronaldo, ele hoje Messi, ele hoje e Brad Pitt, ele hoje e, e Madonna, ele hoje e tudo que as alguém em sequência, tudo que os europeus, ele te começa a te idealizar não como opressor, é que a toda a verdade que é opressor, ele te começa a te idealizar como salvador. Então, tem aquele questão ali assim, enquanto nunca liberta teologicamente, tem uma frase africana que está falando, enquanto um espírito que hoje é Deus, na sua imagem, sua semelhança, aquele conceito de coisa que é Deus, a boa nunca te liberta. Ele falou, o primeiro passo para a libertação de uma alma é hoje aquele conceito de divindade, coisa que é divino, na boa, como imagem e semelhança. O africano não está falando nós, mas Deus está manifesta na nós. Você entende, modo? A não nunca te espera um Deus foi bem de longe, não. Ele falou, mas Deus está manifesta e mandando a nós como representante de céu na terra. Você entende o que eu falou? Agora, deixa aquele Espírito de Deus manifesta na boca. Agora, o problema é que ele usa ele assim, o europeu vem falando, não, mas Deus também nasceu na cavalo. Agora, imagina, que dia que aquele nuvem ali também raganha, para deixar um Deus na cavalo. Agora, não, ele te diz, então ele te diz na Boeing ou um jet privado. É que se ele na cavalo, sinceramente, não para, não pensa. Se vê na cavalo, que fala, pô, vou onde gostava, vou tudo homem de arranja carro, vou indo na cavalo. Ele que retardamento, você gosta, no pilão de carro, tá chamando Deus, também na cavalo. Você entende? Tudo que ele usa ele está pondo na cabeça que nunca tá para não pensar assim, olha, não está grande, man. Nunca pode deixar alguém me enganar daquela maneira, mas infelizmente, se que coisa você também. Uhum. Teologicamente, você tem um trabalho feito que te controla a mente de africano. Você repara? Africano que tem um Deus que disse, olha, repara, todo o povo tem uma imagem de Deus igual a ele. Você vai na Índia, você acha Krishna, está parecido com o indiano. Você vai na, você vai na, na Ásia, você acha Buda, está parecido com o asiático. Você vai na Europa, você acha imagem de Deus e representada igual a esse. Você vai na África, você acha Deus de africano, é aquele que é seu opressor. Você entende? Como não nunca se fala de racismo, como nunca tem ódio para o europeu, como o europeu foi criado dentro de África, ele é irmão de nós que sai dentro do continente africano, é aquilo que você ainda fala, ele sai de dentro da nossa casa, ele é nosso irmão que para onde não está falando, a África é berço de civilização, mas não nos criaram tudo igual. O europeu tem a mesma constituição que mim, internamente, e você entende, por isso me estou igual, para pessoas que confundem com o que não se fala. Agora, ele ainda questiona, para morrer não onde que o europeu acha uma superioridade que vem determinar sobre nós. Ele que não está põe, que não está falando. Não, ali no mês tem mais cuidado, como é que é verdade. No mês começa a detrona aquele coisa, mas tem que ser de riba para baixo, mesmo literalmente, lá aquele dia de céu, é modo, no mês começa a corrigir lá. A voz, se você fala Black Lives Matter, fala Black Divinity Matters. Você entende? O problema é que ele, bom, enquanto você Black Divinity, enquanto você teologia que está falando, uma, uma, uma representação de coisa que é divindade em negro, ninguém quer saber respeitou a boa ali na terra, como que ela, para morrer, você já estoma, terra já estoma, não o único que bem respeitou como alguém. Bom que te bora para, bom te ora para ser Deus, você entende? Bom te reza, bom te ora, aquilo que você fazer próprio, tudo hábitos de ser, prática de ser, e coisas que se tomam em nós, como a Europa nunca que cria nenhuma religião. Tudo religião vem de África. Hoje o budismo vem de África, islamismo vem de África, cristianismo vem de África, mas no entanto o europeu também está demonstrando que nunca chega a seu. Sem levar em conta que ele 500 anos agora de conta que tem que presta com quem agora. Mas que é possível vou fazer um trabalho de que ele é de 500 anos, está bem mostrando Deus. Aquela coisa que Frederick Douglass falou, ele falou assim, mas uma coisa mais hipócrita que, que testemunha na sua vida é modo que o europeu está apanhava africano, está brutalizando de segunda para domingo, dia domingo está subir pulpito e está glorifica a Deus. E família que ele é que está entender para ele, mas que está entender ele, mas ele mas que é possível? Vou fazer um coisa de que ele tem coragem de subir pulpito, mas aquele coisa lá é fazer ele tranquilo, você para morrer, para morrer, desumanizou, é falou uma boa três quintos um ser humano, é falou uma bobo que estava seu, bobo que tem alma, e mostrou uma Deus é igual a bo, igual a ele e não é bo, então boa trou de aquele plano de, de, de ser humano. Bom como tu espera, mas agora se ele tem anda na rua para marcha para falar Black Lives Matter, ele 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 Black Lives Matter de boa, é um gato, então eu, isto é gato com animal próprio, está dá valor mais que mais que bo africano. Pamo, rapara, bo, bo, não, bo ta odja-l, bo é mo ka sta É? luta pa direitu di gatu. Yeah. Es ta Di lu, bo ki de katxor. ku polícia na Merka ta foga gatu ti morre. Ki de ku dja sta foga katxor ti morre. Mo es sta tudu kau ta da katxor kumida. Inda gosi li N sta odja na nha varanda li, un dona, un merkana branka li, ta ben ta traze katxor kumida. So katxor di rua ki ta fika li sin sin, so ta ladranu, ka ta dexa algen durmi. E ta ben ta traze-s kumida trankilu. Ma rapara, sta más di 5 rapazinhus li frenti li sin sin, sen mai sen pai. E ka ti pode pa panha kel ku Kumida. pa kumida pa e fla xamada kes rapazinhu la tanbe. Yeah. Sima N sabe li sin sin, es ten un atrason ku kuida di animal Yeah. i es ka ta kuida, es ka ten kel preokupason la ku afrikanu, ser umanu. Yeah. Kel é un kuza ki N sta fla ki é verdadi, bu ta odja-l faktu ta manifesta. Nton é kel kuza ki N sta fla, si nu ka ntende kes kistons li, pa nu odja mo ki nu ta rezolve-l, ka bali pena bu anda na rua, xa-m sende un lus li sin, ka bali pena bu anda na rua ta marxa, ta iziji-s pa es ntende, pa es da-u valor a bu vida. Yeah. Pamodi bo bu vida, bo ki ten ki da-s valor. Yeah. Enkuantu bu ka sai na rua pa bu kumesa ta fla si, pa bu kumesa ta reklama kes direitu li, a es nunka es ka sta ben da-u el. Yeah. Entende? É li, é li ki nu ta sta enganadu. E kela, Ok, e pode kela é kuza pergunta um outro lá, mas senão tá bem manhã. Não, Yeah, eu, pode falar lá. N queria, N queria só falar uma coisa que vou falar gosto de tocar para modi, mesmo naquela conversa de xinti, modi que esse é superior ou modi que tá xinti mesmo menos de que na ses redor. Acho que também nós como alguém não tem que tomar responsabilidade de nossa cabeça para nos desconstruir que as ideias, que as lavagens cerebral que as fazendo e queria perguntar a boa modi que não pode começar a desconstruir que as ideias, que as lavagens de que gosta de que não tem 30, 40, 50 anos, que nos está bem um hoje mais claro, graças à internet, graças à live, graças à quarentena, que nos aprende qualquer passo que não pode tomar, gosta de como tem que crer, começa a ter, começa a ter quebra Yeah, que as desintoxica, yeah. É desintoxica, bo tem que entender, mas está intoxicado. Bo não só fala, gosta de aquele conceito de sampajuro com badiu. Sampajuro com badiu que te existe, yo. Bo tem que entender cima que fala, bo tem que entender mas que ele é uma doença que as infiltra no nosso meio. É uma droga que as põe no nosso meio. Então, se entende mas que ele é droga que as põe no nosso meio, a mim que tá, mim tô já uma São Vicente, então é uma sal, então já tudo parte do território que houver. A mim repara, a mim vai Senegal recusa de gente passaporte no aeroporto. E pessoal fala assim, não, me joga passaporte, fala assim, não, nunca tento. Você entende? Mas me dá que as pessoas de fronteira passaporte foi ali, a mim, não se chatearam com esse coisa ali. Vamos, Cabral com esse luta, para não nunca tem que apresentar passaporte na numa fronteira. Se mim que saltou a fronteira com barreira entre mim e o Senegal, imagina se sentou de alguma limitação entre ali, a mim com o São Vicente, com Santo Antão, com você me dividindo ele em Barlavento e Sotavento, você doido? Como aquela divisão que está criando ali, é só divisão para iludindo e para criar mente deturpada. Então, o que você tem que fazer é entender essas metodologias, entender esse jogo que está nele e você recusa aceita que as labels que está bem pondo na nós ali, sim. Entende? E começa a hoje realmente identifica qual que é a sua intenção e sabe qual que é a solução. Você entende? Por isso, você não tem que deixar de aquela questão ali de fala ali, yo, a minha é badiu, a minha é sampajuro. Yo, estuda primeiro coisa que é ser badiu. Você entende? Estuda coisa que é ser badiu, que tá para descobrir bu, bu, mo que desumanizou. Você entende, mori? E bu estuda para mori que bu música, para mori que bu música é si. Você entende? Não para mori, não, minha música de badiu é quente, quente. Yo, para mori que é quente, quente, man. Sabe direito é para mori. Sabe para mori que gente na fora tá mora tudo na rocha, na montanha. Sabe me, mas aquela na Haiti, é aquele me. Maroons na Haiti. Bom, badiu vem de sangue de Maroons. Maroons é aqueles que tem na Haiti, na Jamaica. É aqueles que rebelda. É aqueles que nega, que recusa a escravatura, que luta. Então, Cabral, ele tem sangue de Maroons na ele. Então, você tem que entender aquela questão de sim. Cabral faz que luta armada, que só para mãe creba, que só, nem se que creba, geneticamente, aquele sangue que carrega, traz nele, aquela mentalidade lá, que quiser, entende, mas não nunca aceita aquela condição lá. Percebe então como que badiu é barulhento, e leva ele para além de que ela acabou de fazer barulho só para fazer barulho de causa, aquele stereotype de para falar badiu é barulhento. Faz um outro tipo de barulho, aquele que não está nele gosta, ele gosta, não se faz barulho, você. A bola em mim está jata, você, né? A mim ali num zona onde que deve ser mais distante alguém só todo manente. É jata que se jata, mas não se jata de to moco panjato, pança farto, aquele que está farto. Badiu tá to farta jata, tá cora katana na parede ou faca na parede para lume incêndio. Eu falo, não. Não tá para aqueles conceitos ali de forma ignorante, não tá virando de uma outra maneira, não tá feio. Ó, que já cansa com a opressão realmente. A mim te adquire autoconhecimento, que não tá farta, que não tá jata, não tá falando nunca mais. I N ta kóre kel arma di libertason na paredi ki lumi ta sende. Bu sta ntende? I kel-li ki N fla si, é kel-li ki diklarason ki nu meste faze pa fla si, No, nu ka sta ben aseita kel kuza li más. Má é ka na senáriu di fésta ô fésta santu ki N sta ta moku pa mi emoson badiu ta da ku vaka, nau. É kel kuza ki un bês tinha un jóven la ki fazeba un múzika ki ta fla, bu sabe kel múzika antigu di Bulimundo ki ta fla, el é panha kel batida di N ben di fóra. Ke ta fla, No, no, ka nhos stranha-m, É si ki N fete, Nhordés ki faze-m si. N ben di fóra, oi, ben di fóra, oi. Dipôs el ta fla, Nha bóka ka sabe lixonxa, nha genti N ka kria na róda di brankus. N ben di fóra, oi. Bu sabe, el é dou un xamada di géra ki Bulimundo kantaba. El fla, Yo, no, nos é afrikanu, bu sabe. E fla, Minha boka, ami ka ke, ami ka, ami ka palhudu no, ami ko ben fazen di house nigga, ami nka sta li pa ben lixons, ami nka kria na ses roda no, ami é kel nego ki kria na rua, ami é kel, ami é kel field negro, bu sa ntende modi? E, e, e da kel puzison la si sin. Broda ku panha kel múzika ben bira di otu manera, un broda des tempu li kontemporaniu, un irmon di nos, e faze un múzika ki e ta uza kel mesmu batida li di, di ben di fora, el gosta faze di otu manera. Ami é badiu di fora, ami nta kume, nta farta, nta djata, ntxoma-l atenson, fla, broda, eli. Kel kuza ki bu faze li, bu da 300 anu di atrazu a badiu. Yeah. Pamodi kuze ku faze li, brothers di Barlavento ta panha kel múzika li, es ta ri ti koka. N fla bu, nhos ka pode pinta kel papel li. N fla bo, ki dia ku ta atxa brothers la Son Vicente ta panha kel kuza ki, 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 ki algen ignoranti ta fla, des ten po na múzika. Ki dia u ta atxa un algen di Mindelo ou di Sal ta panha un múzika pa fla, no ta kume bolaxa ate no farta ta vomita. N fla, ki dia ki es ta faze kel la? Es ka ta faze kel kuza la. Bon ku ta panha bo badiu. Lei di fora, bu ta panha un kuza. El fla, Ya, bu ten razon mésmu. Fla, má bo rapara, ami, mi ki ten ki ben fla-u el, ami, fidju di gentis di fogu, bu sta ntende modi? Peli más klaru ki N ten ki ben alerta-u, má é kel kuza ki N ta fla. Ser afrikanu, Tupac fla, ma ser un badiu, badiu é un kiston spiritual. Bu sta ntende? É un kiston spiritual. Txeu algen ta pensa, quer dizer, ma bo é di praia ô é badiu. N fla, Nau, nau, nau. Sta un monti algen di praia ki ben, e torra sô pa fora. Kel kuza ki N ta fla, é pon ki kema sô pa fora. El pa dente ka kuzinha, é só kema ke kema, é basta bu korel un fakinha di riba kel kamada ta sai, é tudu branku di dentu. N fla, é moda pon, nton badiu, é un kiston spiritual, é un kiston di ribelion. Abo li sinsin é kuze ku fla, kuze ku ten ki faze, N flau, diskubri bu badiu internu. Bu badiu internu ka ten a ver ku bu puzison jiográfiku, bu sa ntende, é mutu mas ki kela. Pamodi si non sera lójika, mi nhos ka ta obi mi ta papiaba, pamodi mi N divia asumiba nton un otu identidadi, ki é kel di house nigga, ki é kel di sanpadjudu ô paliudu, ki N fla si, non, mi ka ti pode. Ami N sta na ladu di kes ki sta oprimidu. Nton, mi N sta ta oja li sin sin, é os vadius ki sta ser oprimidu. Nton, N ta difende kel kauza la. Pamodi mi N ka, N ta odja-l más ki nasionalidadi. Ami, nha pasaporti é, é, é universu. Mi nha pasaporti é universu, nen é ka planeta. Ami N ka ta seita fronteras na Merka, na, na, na Rúsia, na, na, na Senegal, na nun ladu. Pabia nun omi, tudu omi ki ben li, e ben ta, ta txora, ta, ta vumita, ta bera, ta koka fralda. Dipôs e ta deta e xinta na frontera, ta fla, bu ka pode entra li. Ok, mora e ta leba, e ta pudu na txon, ta ben kel otu si tras, ta fla, bu ka pode entra li. Ninhun di nos é ka di li. Nos nu ben li ku pasaporti ku tempu limitadu, bu ta fika ta po kunpanheru leiba, ta po frontera, ta fla, bo ka pode entra. Bo li bu ka pode bai li bu meste autorizason Fla, mau é brinkadera Nhos ben li ku autorizason Nhos ta poi algen Nhos faze nhos sivilizason ku nos sangi Nhos konstrui nhos sivilizason na kosta di nos antipasadu Gosi nhos ten fla N ka pode entra li Bo é mutu más ki kela Bu ta atxa ma es anda na rua ta fla Black Lives Matter ki sen poi pesoas ta alerta di kel kiston li Nau, ma é un luta mutu grandi Otu kiston ki nu tene kuzê? É ofisializason di língua kriolu Kuzê ki bu ta atxa ma sta na bazi pa inda ka ofisializadu? Un di kes, un di kes Língua kuza kriolu. ki más N Não, ta. língua kriolu. Yeah. Sim, pode fala, fala, fala. Não, un di kes kuza ki más, ki más N ta odeia ou ta dexa-m asi é ora ki nu ta sa ta fala ou entrevistas di kuza sériu, es ta bai es ta fala dretu português, os jovens, os jovens, os jovens, ki nada es ka ta fala Yeah. ku nu intende dretu. Não, é lógico, kuzê ki N fla gósi li, abo é kel kiston, não nu sta spera pa órgãos governamentais ofisializa língua kauverdianu. Abo prublema gósi li, pur izénplu, nu ta fla, nos tudu ki sta li, nu tene 151 algen, más mi ku bo, é 153. Nu ta fla gósi li, ó, ben pô tudu algen ta skrebe língua kriolu, kauverdianu, pa simé, nen kriolu ka ta fla, fla língua kauverdianu, pa simé, Bu ta ten un prublema gravi, bu ta ten un prublema gravi na ben panha pa no ben poi kel kuza ta kontise, pamodi nos mé nu ka ofisializa kel lingua dentu nos kaza. Aba un monti di nos, ntende? No nu ka, e rapara, nu ka ta ntende varianti di entri lingua di kunpanheru. No nu meste primeru iduka kunpanheru na kel kiston la. Ami pa skrebe na varianti di nha gentis di Fogu. Abo bu ta skrebe na di bo di gentis Praia, kel di Son Visenti ta skrebe na di sel, kel di di Santo Anton ta skrebe na di sel. Nos nu ten varianti diferenti pa nu iduka kunpanheru na kela. Abo go kuzê ki bu sen fadiga ku guvernu ben ofisializa-l si bo ka ofisializa-l inda. Bo bu sabe papia-l, dja bu sabe skrebe-l, dja bu sabe le-l. Nton é kel kuza ki N sta fla-u, dexa guvernu fase kuza ki el sta faze pamodi bo enkuantu bo ka liberta. Si bu ka da konta ma bo é skravu, bu ka ta liberta. Nton, kalma ku kel-la. Nos nu sta fla, ker dizer, i kuzê ki ta kontise? I dipôs, si, si govérnu ofisializa-l? Anos nu ta kontinua kel mésmu bakan pamodi nos nu ka ofisializa-l inda. Liberta bu kabésa, liberta bu menti, liberta bu kaza. Bu kumsa abri pórta, bu djobe kuzê ki sta pa fóra. Ô ben iziji Stadu si bo ka txeka bu stadu. Bu sa ta ntende? Un presa, ki presa ku nu tene ki ofisializason? É kel kuza di Black Lives Matter. Ok, es ofisializa-l. I kuzê más ta kontise? Opreson ta kontinua, badiu ta kontinua ta txomadu di brutu, ta kontinua kes diskutison li. N fla, No, peoples, djobe abo kuzê ku sa faze, mo ki dja ofisializa-l? Dja bu sa skrebe lingua kabuverdianu? Dja bu sa skrebe-l? Dja bu sabe kel gramátika? Dja bu sabe tudu kel konjugason di verbu é modi? Dja bu sabe-l? No, N ka sabe-l. Ya, bu sta spera go Ulisses go pa tra tempu la parlamentu pe poi go 500 mil algen, enkuantu bo go abo omi ku mudjer nhos dos xefi familia bu ka fazel ku 4 algen dentu bu kaza, bu sen sai go ku dotoreza na bai iziji go rapaz ku parlamentu ku monti kuza pes faria ku el, bo ben bo pa ben pos go sobrekarga di axinta pa dibati di ofisializa na modi peoples ten kuzas ki nta flau klaru dexa go ki dja no ka iduka go no ta bai go en masa organizadu no ta panha advogadus no ta panha diputadus di no no ta ki sta tudu kontroladu Bus fidju mé, manda skola, fla, Olha, ó ku ben, ami N pagau skola, ki nhu ben, nhu sta ben, nhu sen pega na kel movimentu li pa nu pintxa-l. Ó ki ben, organizadu ta bai parlamentu, ka ten parada, é mó katrapila. Pintxa, pintxa, txiga, pasadu lei. Ka pasa, nu ta panha du kili. Ma nu ka sta preparadu inda pa nu iziji nada. No nu ka sta preparadu i es es sabe-l. I bo propi bu ta parlamentu, ta iziji kel kuza li, é keli ki es ta fla-u. Abo, dja se skrebe kriolu, es ta, bu ta pasa vergonha. Es ta panha-u kuadru, es ta pô-l, es ta fla, Skrebe-m kankaran. Bu ta da, bu ta kala boka, bu ta ben kaza ketu. El fla, Kel-li ka sta paradu. Nton, Tudu bu sa bes, ntende? tudu Éra kel-la bes. ki éra, N ka sa si kel-la ki éra pergunta. Ya, ma tudu Hã? bes ki bu ta fala, suprimi, kuza ki ta ben na kabesa é nível di responsabilidadi ki nu ten ki ta ten pa nos kabesa. Nu ten ki ta para di, di manda boka, di, di, di pidi, di faze ki kuza i dipôs kumesa ta, ta djobe pa nos kabesa, kumesa trabadja pa nos kabesa. Nível di É kel ki responsabilidadi N ki sta nu ten ki fla-u. ta, ki nu ten ki ta ten antis di nu manda boka. É lokal. Mudansa ten ki ser lokal interna. Kel ki sta Yeah. fla-u, diskubri bu badiu internu primeru. Si bo bu ka ta ama bu lingua a pontu di bu sabe skrebe-l, di bu sabe le-l. N fla, N ten fazeba un live, N tene-l tudu preparadu pa N traze Sor Marsianu li pa ben nxina tudu kauverdianu skrebe lingua di sel. Na, desdi Pur isu mi agora ka sta mi frigadu ku ta parlamentu, man. skrebe la mo ki ta skrebedu kankaran. É, é kel ki N sta fla-u. Ba, bo é, po tudu ta skrebe li, bu ta oia, kada un ta skrebe-l di un manera. Kada Mininu, un ta nhos skrebe-l di un poi la manera, na mo mésmu varianti. mo ki nhos ta skrebe kankaran, nhos poi la. Supreme, sta li más un Bu sta pergunta, txeka? splika nomi di nos ilha. Splika-m nomi di nos ilha. Nomi di no, Nomi di nos ilha é nomi di é kel kuza ki N fla-u, nomi di nos ilha é nomi di nos opresor, man. Nomi di nos ilha é nomi di nos opresor. Bo rapara, Boa Vista, ken ki poi nomi Boa Vista? É kantu kuza sai fixi pa ses vista, bu Kuza pa ses bon, Boa Vista pa es, pa ses navegason, es da kel nomi, bu sa ntende? Santiagu. Santa Luzia, Santu Antão, é bo kuze mesti flau mais um kuze di Vaticano, mesti flau ma kela é ideais di sel, é di novo é kel kuze ki nsa flau. Nomi di bu propi território, abo ti inda bu ka liberta, é kel kuze ki nsa flau. Kal ki é mais importanti? Bu ba panha pa po parlamento oficializa lingua di nos ou bu panha bu briga ku es pa es troka? É kel kuze ki nflau, bu ta panha bu ta posta romba no status tudu di português ki ten na Cabo Verde Ka simé? Odja nomi go di lugar. Kabu Verdi. Abo kuzê ki ten verdi na kel kau li? Ka ten nada di verdi na kel lugar li, simé. Pamo ka sa briga pa es troka nomi di kela? Pamo ka sa briga pa es troka nomi di ilhas? Bu sa txeu kuzê ki N sa fla-u? É pur isu ki N fla ba, N fla, Bradas, dja li, ano nu ten ki trabadja pa nu faze un trabadju kualitativu, kuantitativu en masa, yo. Pamo gosi li bu ta ben, bu ta, bu ta txiga bu ta da ma dja konsigi un kuza, dipôs N ta fla-u, Brother, bu ta mora na Santiagu, ba djobe stória di Santiagu é ke, ka ten nada a ver ku nos. Ok, ba briga ku Ulisses pa e troka kel nomi la. Ó ku bai e ta fla, ó mo, organiza prumeru, bu txiga n parlamentu li ku un dossier kompletu. Ko fika ta konko na porta dos en dos dia ta kexan dor ku tene. Pur isu ki N sta fla ma povu ka sta preparadu pa kuze ki sta ta iziji me. E ka sta preparadu no ki N fla, dexa rapaz fase ses trabadju la parlamentu kuze ki es sta nel. Abo bu organiza bo, bu ben presenta, bu txiga go ku txiga na es go na mesa ku kes ta ruspetau. É ó kes odjó mo sta organizadu, mo tene strutura pulítiku memu forti. Izatu, mo tene, mo tene omis di kabesa, mudjeris di kabesa ki so brinka dja sabe lei é kuzê, bu lonba-s ku lei. Es es ka ta rakua enkuantu bu ka sabe lei. Es ka ta rakua enkuantu bu ka konxe limiti. Es ta, é la ki sta prublema ki N ta fla peoples tudu ora. Nu ka sta preparadu. Mo ki N sabe? Pamodi mi ontonti na kuarantena ki N sta papia ku peoples ki ka da konta ti inda kuze ki é Afrika yo. Bu ta A fla ma mi sta, sériu? no, mi N ka ta bai, mi ka dodu. Yeah. É ka sériu ma é ka na, é ka na kuarantena li bo dos mes atras. Bu ten ki, i, isto é, el di li un anu inda bo bu ta bai bu ta kontra ku un algen manhan ki ka da konta ti inda kuze ki é Afrika. Não, Bu mas ta é atxa simé, konta mo debe Jorge, ba é simé. parlamentu? É simé. Tem um monte que ainda ka sabe, É. mesmo com aquele 2 mês, 3 mês de quarentena, com tudo live que ia fazer, ainda ka sabe. Ka sabe ma e ta kontinua pa vida interu. Mi N fla, e ta kontinua bu vida interu. Bu bisnetus ta ben faze kel trabadju li. Pur isu ki N fla-u, ami N ka sta preokupadu. Dexa kes ilhas li txomadu kuze ki es kre. Dexa lingua ki es fla ofisial kuze ki es kre. Ami li es ka ta toma. Prublema é kel ki N sta fla-u, bo, si kada un di nos, si kada un di nos faze kel rebeldia, kel rebelion, bu faze kel rebelion di kel badiu internu, bu fla, mi nau! Dja sta! É kel kuza ki N ta fla sénpri, bo, kokaína ka ten valor na mi. Bo, ami N ka ta uza kokaína, N ta disvaloriza-l total. Ami N ka ten ki ba pega trafikanti, ami N ka ten ki ba luta kóntra tráfiku di dróga, ami N ta iduka nha povu pa ka uza dróga, men. Prublema nos sta faze-l tudu tortu, nos sta sai ku pulítika di blokia tráfiku di dróga, nos sta tenta kaba ku trafikanti. Ka bu konsumi prudutu, bu disvaloriza-l, benda ta kaba. É supply and demand, mo merkadu ta funsiona ku prokura. Kaba ku prokura, noia ta bai. É pur isu ki N sta fala sin, sin, bo kria un povu ki mentalmenti ka ta konsumi ses paranoia, bo odja si ilhas ka ta trokadu nomi, pamo bo é kela ki sa pasa ku Black Lives Matter. Aes es tene medu so pa no nu para di kunpra ses prudutu, é pur isu ki es sa ta da son, es sa ta muda kuzas, es sa ta tra status, é pa ka perde kel merkadu, pamo dja sabe valor kuantitativu, kualitativu, kuzê ki nu ta reprezenta en dólar yo. Na Stadus Unidus es ta faze-l kalku logu. Aes kantu da prublema es faze konta, é marketing, es fla si, es txoma tudu ses markiteru, es fla yo, i si nu perde kel klientela li é kantu? Kantu es kumesa ta dadu númerus di trilhons di dólar, es treme kadera, es fla, No, no, para! No, kel-li N ta tra státua gósi li! Ami N ta ama nha dinheru más ki kel státua, tra státua faxi! Yeah, e É kel-li ki impressionante, N sta fla-u. impressionante ki gósi li nu ta fla ya, support black business, ka ta kumpra más, ma ta bai ti te, é klaru ki nu ta volta pa nos i manera ki nos era antis, ki é suporta ses business, kumpra na es, poi nos irmon ku nos irmã pa baxu, ah, bu sta karu, ou bu kuza ka bali, ou kel i kel otu. É sima bu fla, kel trabadju Não, interior. é kel ki N sta fla-u. Bo oji gosi li, pur izénplu, ten un irmon di nos ki kunpra se fidju, mininu pikinoti, un sapatu di 40 kontu. Abo gosi li, men la di Fonton ten un jóven nos sista li ki ta fai sapatu ku si mon. Aí ta da família kumida ku kel trabadju la. Ma rapara, imajina si broda kunpraba el 40 kontu en sapatu, ma é sapatu pa el, pa si mudjer, pa si kaza interu, inda ta da bairu interu la Purtugal sapatu se mãe. E el ta alimentaba un família duranti un mês. Ma kuze ki el faze? El panha e da Adidas 40 kontu, inda ta manda-m fotu di kel kuza. N fla, Nah, bo bu pode da nha mãe uma fakada, bu manda-m fotu ku faka inda na kabesa, bu fla, mi ki da. Bu sta ntende kuze ki N sta fla? Kuze ku ki bali go gosi di mi N ba parlamentu N ba muda lingua. Di kon tene broda sta kunpra sapatilha di 40 kontu. Pa ke? Pa ke? E ka sta sirbinu nada. Bo dexa lingua, bo dexa-s faze kuze ki es kre. Si bo bu ka liberta, ningen ka sta ben liberta nada. No nu ka ten ki ben, pamodi no nu sta preokupadu pa kuze ki sta parse. Nu ka sta preokupadu ku kuze ki e no. No nu kre pa ker dizer, pa no tra statuas di kolonus di nos sidadi, pa no troka nomi di ilha, pa no poi lingua ke, i kuze go, i kuze. Logu si kuze ku ta faze, bu ta kamba na internet di noti, bu ta download pornografia, bu ta odja. Kel-li ki vitória kel-li. Derota automatiku. Bu ta bai, bu ta ordia kuzas na internet ki es ta kontrola. Dinheru di ses ta kontrola. People, kuza é dinheru, man. Kuzas é ekonomia. Enkuantu nu ka liberta ekonomikamenti, nada ka ta liberta. Mesmo que Vai que kes katxor ki asin ta ias da kumida la sin ta fazenu barudju. Sin? Vai la, katxor ta ladra badiu. Katxor ta ladra badiu ki sa pasa, dona ia da fartu, es ten ladra badiu. Momo kes ka ta fika ku ódiu di kauverdianu. Bo kauverdianu no, nu ka sta sai pa das kumida, es foi brabu ta das kumida, bo so badiu pasa, e ladra, oh meu Deus. E djan fomo, e badiu ke sa ta ladra manenti, ela. Brera ta pasa, es ta ladra-l, quer dizer, não, dona dá-nos comida, ele é nossa amiga. É mesmo coisa que essa foca passa com nós na tudo level. Não, Deus é branco, esse é santo, man. Esse que não mexe com esse, mas Messi, Messi é fixe, man. A boa Deus é branco, Messi é branco, outro, esse é fixe. Acaba com o brother, bom, ele é Deus. Só un otu pergunta ki nu tene. Bu ta atxa ki selebridadis ki ta, ki ta uza kriolu badiu ô sanpadjudu na ses trabadju é apropriason? É fla selebridadis ki ta uza kriolu badiu ô sanpadjudu na ses trabadju é apropriason. Bon, é kel kuza ki N sta flaba kel óra. Bo, bo intenson di algen bu ta odja lógu. Tristi é kes algen ki sta faze-l pa apropriason, ki es ka ta ntende ki puder ki kel-la ta traze-s na ses vida. Bu sta ntende? Envês di faze-l sô pa parse. Bu sta txeka? Má mi N ka ta, mi N ka ta, e, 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 N ta atxa-l dolorozu, pur izénplu, óra ki nos nu ba ditermina ken ki sta faze-l pa apropriason ô nau. Kuzê ki nu meste faze primeru é, é, é preokupa ku nos mó ki nu sta ta uza-l. Bu sta ntende? Modi? Pamodi mi óra ki N bai tilivizon, ki N ta rekuza pa purtugês. Ora ki N ta fala, e ta tra-m prusésu di rasusíniu, enkuantu nha língua matérna é un língua ki ta ben di korason, di alma, dirétu pa nhos. Nton, é un língua di libertason. Bu internet sa arma korta. Nton, e ka ta surti ifeitu. E Supreme, sa ta sa ta corta, nunca soube o direito. Alô? Nunca soube muito desse, tá corta. Yeah, não soube o gosto. Não, ainda está corta. Não, não, esse Esse era direito gosto. Yeah. Você bem? Ok, era escutador, de vez em quando. Imagem está meio Kuzar, mano, não ouviu? Não ouviu? Não, não, eu vou assim um mês. Nós caminhamos se se nós ouvir voz de Cabral gosta, nós hoje além direto, nós está nós está nós está cor. Eu vou assim no mês. Não não caminhamos se não caminhamos se Aquilo é que é questão de apropriação, falou. Yeah, é errado, mas não, não sei, mas tem que as questões ali. Pessoas estão usando na, na questões político, estão usando na questão de marketing, estão usando para várias razões. Uhum. Mas aquele povo que Ka tolu nau, bu sa ntende? Bu ta ngana kel kuza ki Bob fla, bu ta ngana algun algen algun bes, ma bu ka ta ngana tudu algen tudu bes. I no ta ben da konta. I es ki ka ta ntende mo ki mo ki bu lingua ta libertau. I bu sa ntende? Bu sa ba fazel pa razons A, B, C, D. Fazel pa ninhun razon, fazel pa kel uniku lojika ki el é fetu pa uza, pa bu ser livri, bu sa ntende? Pa bu ser livri, man. É kel é lógica, bu sa ntende? N ka sei si N responde kel kiston, ma ya, é erradu, ma ao mesmu tempu nen ka nu foka nes. Ka nho nen foka na kes pessoas la. Sabe kuza ki bo sa faze, pa mo ku sa faze la bo. Larga gens da padoru la. Ta ben tempu ki ela ta kaba tudu, men. Corona paras, ta ben tempu ki ta paras ku kel paranoia. Uhum. E se nhos tene mais pergunta, nhos pode faze. Um, mas N queria perguntaba bo un pergunta ki foi mandadu, um, ki acho ki foi motivo di kel live di ka kontise, um, ki foi yeah. un, un pode fla un un kriola, né, ki sta na São Vicente gosi, ki sta un bokadinhu xokadu modi ki um, gentis di São Vicente ta txoma-l pa se kor. Uh, pretinha, pretinha. Mi também já, já, já teve aquela experiência lá um, di txomadu tipo pa se kor. Ka, modi ki bu ta odja? Modi ki nu pode reaji? Será ki nu pode toma kel oportunidadi la pa inxina? Um, modi ki nu pode reaji ora ki N ta fla nos, nos kabuverdianu, mas klaru ta txoma-nu pa nos kor. É, é un, é un, es ta txoma-nu pamodi nos é, um, é, é rasismu ou é pa es alerta-nu di nos kor? Pamodi ki ela ta kontise? Kolorismu, ya. Não, é, é, é kel kuza, é kel kuza ku sa fla, pa razon ki for, é vários, eu sei ma é ignorância. É questão de colorismo, é questão de ignorância, é Willy Lynch, é, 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 é bacandessa, é, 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 é falta de informação. Vítima. Pessoas é vítima, você. Uhum. Às vezes não ta arranca na nosso povo, não ta arranca na nosso povo, mas se própria ignorância, não ta manda boca, não ta cobra chama de ignorante, mas o cara para um coisa, é vítima. Uhum. Bota falar, mas nunca bota nunca bota culpa vítima para condição de ser. Uhum. Ele foi oprimido, meter um coisa na cabeça que mostrar outro caminho. Você entende? Então, Bu ten kel kiston ki bu ten ki liberta. Bu ntende? Bo bu meste liberta. É kel kuza ki N sta fla-u. I kel-li é un kiston spiritual. Abo gosi di mo ku ta manifesta un asuntu spiritual na un algen ki txiga fla-u un kuza na un sugundu? Bo tene tenpu pa papia ku el? Abo ten algen ki sta na live li ki dura más di un mês pa ntende-m ami pa N papia? N papia ku el más di oitu, novi, más di dés óra pa es obi-m. I ten otu ki inda obi más di 3 mês ta obi. Un dia ten un joven ki ba kistiona-m ma N tinha kel kuza ki N tene bistidu li, ma N sta bistidu moda merkanu. N fla, oh, bu ka ta konsigi agrada algen nunka más. Mo ki é pusível pa obi-m 3 mês ta papia lójika di afrikanismu, abo ben tenta disifra-m na un kamisa ki N tene bistidu, man? Nton, bu ten pesoas ki bu ka ta konsigi bai na el, nen ku 3 mês di konversa, nen ku milharis di óra, pamodi realmenti ningen ka ta inxina ningen nada. Abo ki ta iduka algen, bo ki ta iduka-u é bu própi zelu. Djobe difinison di zelu, yo. Ningen é ka profesor di ningen. Abo é bu zelu ki ta iduka-u. Kuzê ki ta pô-u na kel live la xintadu? É bu zelu. Kuzê ki ta pô-u ku gana diskubri kuzê ki é Áfrika? É bu zelu. Agó, pode ser ku ta fla si, Ya, Supreme fla un kuza ki disperta un ideia. Má é ka mi ki inxina-u, é ka mi ki kordó. Ki kordó é bu própi zelu. Sima bu própi zelu ta leba-u a prende, bu própi zelu ta leba-u a ka krê prende, pâpia stupidês. Kontinua ta pâpia-l, pamodi bu zelu ki ta blokia-u. Nton, pesoas óki ben ku kel ignoránsia la, identifika-s rapidamenti, bu fla-s, Yo, ya, I love you. Da kósta bu bai. Bu ka ten nada ki fla kes gentis la, nau. Pamodi es óki es sta Óki dja sta prontu, ki ses zelus dja sta preparadu, oji bu ten internet, man. E kel dia ki es ta abri kel konputador, ô es ta sta ta anda na rua, es ta kontra ku bo, es ta fla, N meste-u. Ka bu preokupa, ma é kel-la ki nu ta pensa ma no nu ten kapasidadi asvês di ba iduka algen. Yeah. Ô, gosador, ma ten algen ki fixi sima es sta, e ka kre muda, a el e kre, e kre xinta la na se kolorismu, e kre xinta pa enbranka se peli, el e kre xinta pa e bisti moda europeu, a el e sta fixi sima es sta, el e kre ba Itália, el e kel-la ki e kre. Kuzê? Bu sentu-l kel direitu la. Pamó para bu kantu bo tanbe bu staba la. Lenbra kantu bo tanbe bu pensaba ma bo era kela. Bu rapá, nton, bu tinha kel direitu di ser ignoranti i bu transforma. É kel kuza ki nu ten ki ten kel umildadi. Nu ta fadja-l txeu bês, gosi ta da-nu na direitu di ben pensa, Yo, na, mi dja N txiga la. Yo, é bu irmon. Yo, brother, Huey Newton fla, Yo, nu ten ki ama-s inkondisionalmenti. Yo, é la ki nu ta fadja txeu bês. Pamodi nu ka ten amor inkondisional pa nos povu. Amor inkondisional é óra ku ta para pa fla si, Yo, da-l se ténpu, yo. Da-l se ténpu. Óki el sta prontu. Ta kumesa la. Yo, bu ten, bu ten ki da ses ténpu i akredita ma bus antipasadu ten kel kapasidadi di transforma kes pesoas li, pamodi bo é un di kes ki es transforma. Ninhun di nos li ka korda konsienti. Tudu li bakan, omi grandi ku mudjer grandi ki kumsa ben abri odju. Yo, nton, ken ki fazeu el? É bus antipasadus ki trazeu kel mensajen. Nton, nu ten ki sabe ma es ten kapasidadi di iduka tudu kes algen li. É pamodi nu ka ten amor inkondisional pa nos povu, nu ka ten amor inkondisional pa kel kauza li i nu ka ten paxénxa. Bo ser bu fidju, el ta kokau más di ka se kantu bês na fralda, bu ka ta, bu ka ta fla-l nada. Pamodi bu ka sta lonba-l ku po pa fla-l, Korda! Sério? Un nene, ok, un povo, Uau. ah, menina ela é besta, e ta da só ela é branca. Yo, brother, bo, quem que mediu o tempo? Ninguém que mediu o tempo. Uau. A bo dá graças, moço, nele. E tem muito cuidado porque tô na bala. Pamodi tem txeu de nós que ta pensa, mas eu não está ali, mas nunca ta tô na volta. Não, enganado Yeah. está. Uau. Bo é sempre um bacan em recuperação. Uau. Abo é um bacan em recuperação. Yo. Então entende ta torna volta la, trabadja na bo tudu dia pa ka perde kel kaminhu, en vez di ben tenta karega más di 30 pa pô djuntu ku bo. Bo ka sta nen stável abo. Bu sta enkarega más di 10 algen pa pô pa ensina Áfrika. Bo dja sabe abo o sufisienti pa bu da bu kabésa. Bu ka tene pa bo sen da algen kumida. Kalma! Kuzê ki sta fla li? Influénsia di ensinu désdi primária te sekundária pa libertason mental. É kel kuza li, Lima. É, kel, é un programason, el é, el é sistemátiku. Abo gósi li, kuzê pa bu fidju ser, bu ta iduka-l. Bíblia ta fla pa bu iduka bus fidju, kriansas, désdi pikinoti, na manera ku krê pa es ser, es ka ta sai di kel kaminhu. Nton, govérnus di mundu dja topa ma ten ki ten un sistéma idukativu, ikunómiku, tiulójiku, tudu ligadu. É un mákina ki ta traze-u kel mésmu informason pa mante-u na kel kaminhu pa nunka bu ka diskubri bo é kenha. Pamodi si bu diskubri bo é kenha, bu dinheru ta fika na otu kau. É kel-la ki é lójika, es ka krê perde kel dinheru pamodi es ses marketing é kel-li, kel-li ki é jogu. Ses marketing é pa bu odja abo inferior i pa bu odja superior, asi bu ta kunpra ses sapatilha, bu ta kunpra ses ideia, bu ta kunpra ses business. Bu sa ntende? É kel-li ki N sta fla povu afrikanu. Protesionismu é ten. Aes es ta proteje ses ikonomia, abo es ta manda-u pa bu abri bu merkadu. Aes es ta kunpra kel ki di ses. Odja kuzê ki Donald Trump ta fla, Make America Great Again. Es ta fla-u Made in USA. Trump dja flipa ku Xina. Es ta fla, Yo, no, nu sa ta perde trabadju li dentu Merka ki sa bai pa Xina. Kuzê ki es ta papia del? Abo ningen ka ta fla-l nada o ka ta fla kes kuza li. No, el é un amerikanu orgulhozu. El sa luta pa si povu. Ami N ta ka abri boka pa N fla-u, Made in Africa. No, no, George é rasista. El é ka gosta di branku. Agora, kuzê ki ten a ver, mano? Agora, kuzê ki ten a ver? A sério? Agora, aquele que brincadeira, o africano tá cá para pedir sua história, ele é radical. Europeu tá para pedir sua história, ele é patriota. Um português também tá canta Heróis do Mar. A outro ainda fala, ah, ele é pilão de português, a mim tá cá canta. Hino da África de libertação, não, mas ele é radical. Claro, olha lá, que ele nem barba que se traz, que ele é adora, mas sei junto dele, mas que ele é que se pronto. É kel-li ki N sta fla-u. Nton, mi, abo, Sodoma, nha liberta kel badiu déntu mi, mas bo. Ami N liberta kel badiu dentu mi, N liberta kel sanpadju di dentu mi, ami N sta legal, ta bai. Agora, manenti bu ta tenta da nha bakandeza, N ta tenta koriji, ó ku txan nel, bu ta da-m toki si, ô, Supremo, kalma si, pamodi bu sta meio descontrolado. É kel-li ki é lójika. Ko pensa ma libertason é un prosesu di kada milésimu di sugundu. Yeah. Nun ómi ka nen mudjer ka sta garantidu di sta livri, nau. Konsienti. Tem que Supremo, ser, bu tem que fosi ser ministru, consciente também. Yeah. Yeah, Si bu tem- fosi ministru di edukason, kal livrus ki bu ta rekomendaba pa alunus? Yo, mi livru ki N ta rekomendaba pa alunus, yo, Xandou, Xandou un li, livru di poezia di Kauberdianu Dambará. Kauberdianu Dambará é kel advogadu ki morre ka dura li, ki txoma e Vieira Lopes. Mm. Es atxa-l mortu li sin-sin. E ten un livru ki ta fla Na Boka Noti, yo. E ta papiau di, e, é el ki N ta uza na nha prugrama di rádiu introduson, ki e ta fla Áfrika ou Morti. E ten kel frazi ki N ta uza senpri di Kauberdianu Dambará, ta fla Áfrika ou Morti. É un livru ki es pa vi daba mi el, i, i N tene el ti inda. Bu, é difísil bu atxa-l. E txoma Na Boka Noti, é livru di poezia. Kel é un di kes ki ta manifesta-u kuzé ki é badiu. Bu sa ntende? Kuzé ki é ser badiu. E, e é un badiu ku ka ta identifika-l é di ki ilha, bu sa ntende modi? E pamodi bu ten ki ntende kel kuza la. Ami óki N odja Manuel di Novas ta kanta, ta faze se múzika, mi N ka ta lenbra ma Manuel di Novas é di Son Visenti. Ami N ta oja Manuel di Novas komu un, un, un spritu afrikanu libertadu, bu sa. Óki el ta fla kel biografia di un, di, di un kriolu, bu sa. Ke ta, ke ta fla kel trajetória, kel andansa di un kauverdianu desdi kantu bu nase di bu mai, ke ta fla ma N ta xinti felis di ter nasidu un kauverdianu. Ami N ka ta lenbra ma el é di la, bu sa ntende? Kauverdianu da Mará, N ka ta lenbra ma el é di Praia. N ta odja un linguajen ki é universal a tudu nos des ilhas li sin sen, ki é pa liberta. Nton, livrus é ka so livrus di folha, múzikas yo, kes letras di tubarons, bu sa ntende? I ki ta papia di libertason, e livrus ki sta skrebedu. I, i Manuel di Novas, sima N fla-u, E tinha kel, ke, e, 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 Apocalipse, kel múzika ke ta fala del, e letras de Manuel de Novas, tudu, é letras altamente revolucionárias, é livrus pa iduka, bu sa ntende mo ki N sa fla-u. E Renato Cardoso, e skrebe, e skrebe grandes trabadju, bu sa ntende, grandes volumes, e é múzika, é, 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 é livrus Yeah. e ke ki nu, ki nu skese del e nu ka ta ba adapta. Nton, tudu kel ki ta leba-u a ntende bu universalidadi komu kauverdianu, komu ser umanu, komu afrikanu, num, num prujetu global, sen konpleksu, bu sa ntende modi? E, e kel kuza ki, ki Renato fla, kandu mundu novu konkina porton di nos ilha, pamo tudu, e, e, fogon sen paia na ladera, paja sen, na Yeah. Kel-li ki é lójika ki el sta fla. El fla, tudu mai. Renato Cardoso ka fla mai badiu, mai sanpadjudu. El fla tudu mai xeiu di fidju sen stória. Yeah. Bu sa ntende? Tudu kebra se pé. Bu sa ntende? É kel kuza universalidadi. É pur isu ki N fla livrus, nton, mi N ta rekomendaba kes múzikas la é livrus. E jovens ten ki tina. Txeu algen ta fla, undi ki N ta atxa kel livru la? N fla, bai, bu panha kes múzika di Tubarões, obi-l tudu. Panha kes múzikas di old school di tudu, bu ta obi-l. Bu sai Ildo Lobo ta kanta-l, el fla, Primeru Patrice Lumumba, Kwame Nkrumah, dspôs, más tardi Che Guevara, agora é bo. Bu sa ntende? Mi ka ta lenbra ma Ildo Lobo é di Sal. Ami ka ta lenbra, bu sa ntende kuzê ki N sta fla? Ildo Lobo djunta ku rapaz di Praia, e djunta ku rapaz Mário, i mo ki txoma, rusu li di Praia, e djunta ku rapaz di kada un di un ilha. Es faze un vós universal. Bu sa ntende? Kel kuza ki N sa fla, li ka ten sanpadjudu ku badiu, li ten un luta kumun i ten un linguajen kumun. Nton mi N ta gravita pa kila. Pur isu ki N fla.